Ministro para Asuntos das Competentes da Libertação Nacional, Júlio da Costa Sarmento, alias Meta Malik Dian, tinan rigun rua ronu lu resinida seta wosang hori bele halot ruin saudo zusira, nebe mak durante ne rai ia uma mahon antes halo fali plano fon. Ministro Júlio hato questão ne banghira halo encontro Israel ho Secretário Estado para Competentes Libertação Nacional, ho estrutura no funcionário ia salão catedral terçane. Tamone orsamento a tabel halo senerun molo kato hakatwa hodi hal fal plano plano fo nebe hari monumento ia posto sir primeiro tene in pede la bel che una ruin tamai che ruin che era imamo segundo ita halo depois terceiro halo monumento hodi hatau mata bien serenaran desde aqui to bo feto kamano e ao mesmo tempo realiza uma vez só cerimônia e inauguração, ao mesmo tempo desluto nacional. Nunemos com a líder carismático Sanana Guzmão, neve hateten, e halak lubar katak, sei buka tuir Nicolau Lobato nia ruin, e dene sedauk toba iha ministro, tamanemak nia sedauk hateten buatida. Nunemos ruin saudoso siran yang neve makke iha tinan koto, neve rai iha umamahun sira, ministro dehan, tinang oin sira se halo plano atau halo monumento hoditau ruin siranin. Konaba falsifikasang dokumentus ba veteranus laos problema Ministerio Conselho Veteranus. Tama Conselho Veteranus hambri kona hakara kalakohi ne responsabilidade Conselho Veteranus. Emerenciana Pinto, Jacinta Siqueira, STL News.